Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dulur-dulur mancing semuanya. Kali ini saya mancing lagi di waduk dengan umpan lumut dengan teknik nyopok. Ya langsung saja lur, simak keseruannya. Hmm. Hmm. Strike padana lur, iwak rong nyari. Yo. Ayo. Alah. Alah ke, alah babon. Eh. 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 Nah, ini dulur. Katanya 3 jari gemuk. Ayo apa kae? Kaya ngono kae. Racun. Woi, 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 merah lur. Iyo, gawil neh. Gawil neh. Gawil neh, gawil neh. Gawil neh. Meneng, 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 meneng. Meneng, meneng, meneng. Lur, merah lur. Enggak sampai 4 jari tapi lur. Cuma 3 jari gemuk. Tapi udah merah ikannya. Ini lho aku lho. Yo, kepala aduh. Kok aduh tenan. Yo, iki opo iki? Opo iki? Opo iki? Berat-berat. Ora gelem berat kok. Ora gelem berat iwake. Ayo. Lah berat nih. Iwake full blasteran cair lur.
Lalalala. Berat, berat lur, lo, berat lur, ayo berat nah, ayo, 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 berat yang ada, gawi lo, gawi, gawi, ini lur ikannya lur, lumayan. Hasil mancing hari ini lur, ngerajai oleh tenan. tapi kecil-kecil, yang besar cuma 3 jari gemuk semua, yang lainnya kecil-kecil. Oke lur, sekian dulu video mancing hari ini, jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.